Lasai jadi. Harus babarasiah, di sanang urang beko di rumah di. Tingga mancak se lai. Sosoan se tu lai. Salasai. Dah. Yo. Iko sajo ni, Ga? Iyo, ko ha, mapo ko satiak ah. Lah salasai? Alah. Oh, pas nah. Ado proyek gadang ni nah. Karajo? Buek rumah, yo. Bisa dah, Bang Ajon. Bilo lai? Yo, kok bisa kini, kini kali mah. Tapi kok ndak tu bisuak lai, lai. Kini? Iyo. Bisa, bisa nah, nah. Indak, ndak amuah den surang anu ko proyek, proyek gadang mah dah. Rumah gadang mano ka dibuek mah. Iyo, den bawo ka, bawo. Godok ado nah. Ah, itu je den. Ndak mungkin nyo den tingga tu. Nyo ka ma den, den bawo nah. Ah, iyo. Tapi capek salasai sabulan lai karajo agak, ah. Jan sabulan, mulai hari sapakan salasai kami duo godok. Sabanta tu. Tu baru tu. Honor tanang lah. Ah. Kini sakali kah? Deh, ndak baa dah. Ado japuik bakakeh di lua, sambia japuik godok. Deh, nunggu sinan lai. Deh. Eh. Dah. Ah. Tampek ai ma lai tau? Ndak. Tu ndak batanyo ka dalam tu, pai sanggi manyampok. Ayo, di rumah imam pe. Tu dakek masajik lakang tu, ha. Oh, kin. Oi, alah, pakakeh nan, ding. Tunggu nan lai. Eh. Oh, maleh ni mambawa godok ko. Puta ka puta, puta ka puta san. Ha, gaji ndak capek manarimo. Lah salasai nyak den buek ah, nan inyo antah kama-kama ai. Ko bara panjang tadi ko, ha? Duo! Ha? Kama? WC deh. Ciek paku ang tokok lo nyo. Ado ka WC ang? Yo sakik paruik den, bah. Den kan lah sabanta den ka WC tu. Ma sabanta deh, Dok, tu sajam ka WC tu nah, sajam. Habih sanari diputa, puta kin, puta kin nyak. Ah, tu beko tokok ciek lai buek kopi. Habih lari satangah jam. Kok satang. Ma namo sabanta dek tu deh. Habih ari di tadi mah. Nyak den lah bakubang-kubang ah. Ang karek ko 40 senting. Bara? 40 senting, ampek. Ah, karek ka aku ah. Iyo tu iyo kayu ko karek, ndak mungkin tembok ko karek deh ha. 40 deh, Dok. Sasek beko. Ah, caia kayu urang. Nyo nan ma 40 ini kah? Eh, indak lah tantu diang deh. Otang ka den tukang san. Lah 40 buah rumah sudah diang. Ah, sabulan nyo tu. 40 nan tu deh. Iko beda lah meteran, bisuak den pakai panggarih, eh. Kama-kama meteran tu samo nyo tu. Nyak ko, ko 40 mo ko ma ko. Ang tandoi lu garih tu ciek ha. Iyo lah, lakin lah, den nanyo itu sen, eh. Kok karek mangarek ko lah jaleh den mah. Makan lah. Makan bang, kan pagi ari lu mah. Makan ang sakali. Ko jak patang karek-karek kayu sempak den taruh. Ah, guno urang ko lah gah. Cek po bek tonggak, Pak. Tonggak, iko rumah den beton ko mah. Yo, duduak naiak ka ateh nah, janjang, steleng, steleng. Bek apo pun teleng. Eh, steleng tu kan jaleh dah. Ku ba manggaragaji ke tu bilo sudah dah. Salunak itu ang mayun apo tu, garagaji tu. Iyo kan lai apo ka, kurang garagaji biaso. Eh, ya lah, udah pandai tukang ciek lah. Aku udah panjul duduak sempak den tadi. Tapi dia mangeker kayu ko, ha. Yo karajo lah, ku ah, dangkek ku jak tadi den tibo duduak sempak den. Makan gaji buto sen surang. Nak sudah rumah di Oming ngakok lah deh. Iyo, ko iyo lah sudah, tapi ko jan buang-buang wakatu. Ko pitih den kalua taruh. Ko tolong siko diagiah bagasi, ko sampik nah, ko nak mek oto den siko degah. Ko sampik nah siko mah. Iyo bagasi iko, Pak. Iko rencana bagasi di desain rumah, Pak. Eh, jan kanai suruak nah oto den ka dalam ko. Tu ambiak bagasi siko nah. Pasang jebol ko satiak nah. Tu gambar lu salah deh. Salah, sia ambiak gambar? Tapi kami lah nimo gambar sajo godok. Ayo, den ambiak gambar, sasiak den ambiak gambar nah. Tu tolong sajo ko ciek ah. Buek ko bagasi. Tu kok dapek, diagiah apo ko satiak ah. Se anu mah kah? Atok ai mah. Atok ah. Atok ai siko kah. Agiah asie kan ndak? Oh, tu ndak usah agiah asie. Lah, siko ang, ku kaciak bana ko mah. Deh. Lah, den tingga lu ah. Deh. Ado nan salasai karajo sorang-sorang. Gaji nak gadang. Ba manggeser tembok tu, Cin. Yo, baleh bongka amuah liak nah. Tu abih di itu se lah ari, Dok. Abih di itu ari, ba. Tu baleh. Mandor pi mode tu gayo ah. Sakarang santiang lah, Yang. Nyak geser ah. Ku matak gah, ku matak gah. Nyo nak don tantu di cak lah tu. Mandor, mandor alah nan dapek mode tu bana muncuang eh. Gara-gara gaji ju urang mode ko, gara gaji awak lah, bahas lah gara gaji nah. Sado ka nyo bahas, manokok paku nyo bahas deh. Itu caro ang manokok deh. Jan marunguk-runguk jo, ang. Jan marunguk-runguk jo. Iyo, sia mamiliah mandor mode tu deh. Iyo, nyo tapacik dulu nah, Dok. Den WC lu. WC liak sikit perut den. Ah, ka WC ka. Iko sudah ang kada gaji, ka WC lah, liak. Ini ngantin tu lu. Deh. Eh, abih san ari dang ka WC, ka WC. Ku 10 ari lanang kali ang ka WC jak tading. Jan baliak jan lai. Kabel inflasi lo ka dipasang. Kok dak balabiah kalau pasang ari ni, baa tong pasang ari ni? Angek lah ndak angek? Dimasuakkan ka dalam baliak, berarti cuman tembok harus dibongka ko, tonggak ko harus dibongka. Kok baru tibo aja lu? Eh, nah, malam patang nan paralu listrik, emang urang karajo malam nak ado lampu dah. Eh, apo, Mandar? Cuman tantu ambo patuik-patuik dulu, Mandar. Kama kabel ko ka diarahan nanti tu. Yo, arahan lah, lai ku iko se cieknyo. Ha, tu urang baco, urang mancolong listrik sinan nah. Urang pi malam karajo. Tarambek karajo urang die. Untuak CB, untuak maikek CB siko, kan di siko pasang nanti. Iyo. CB. Nak sudah rumah lai, listrik alunnyo lai dah. Ah, untuak masang untuak dalam lebar CB lo, dalam tu ka dipasang tu nan sadang dipikia, Mandar. Dipikia je lu. Pasang lah lai. Alat mah. Itu kau ka japuik dah. Astagfirullah, dijapuk je alat lah tibonyo siko. Tu tak ado buek cak lah dah. Tantu sadang patuik-patuik. Eh, alah den. Japuik lah alat dulu lah. Ya, japuik lah. Santai. Lah, nyo bawa alat ni dah. Ka karajo. Sembarang sen. Eh, Pak, ado taspen, Pak, ka malam nak listrik. Oh, jadi apak nan masang listrik siko? Iyo, awak dah, dah pagi. Baa kok lambek bana apak karajo? Iko patuiklah kalam-kalam den karajo siko patang ah. Lakek lah lai, iduik lah lai. Nyo masang CB ko payah lo, dari Jakarta lo, apo nyo pasan tu. Nyo, taspen ko agak. Taspen kan untuak mancek api lai, barapi kabel tu ndak tu. Kakok san. Ado ndak apinyo? Kalau manggaretek die, ado nah. Kok ndak, ndak, ndak keke taspen lo, Wak. Itu bisa, tapi mancapek mati ambo. Bisa mati ambo capek. Nah, jadi taspen tu guno untuak maku listrik tu. Nyo taspen tu bantuaknyo model a ka? Basi, basi panjang. Runciang ka ujuang, ketek ka balakang. Oh, tanyo ka sapo dah, ka kawan karajo dah, ka Panjul, Panjul, ambo nyo Itan Galiang, eh. Jadi apak ndak ado lah? Ndak ado, pi mancak gua, ndak ado, alat-alat dinyo sado nah. Ah, baik. Eh, tak lu ado. Eh, WC ni cak ni. Konstang WC ni. Entah lu tukang cat, tukang cat dak ado batas pen. Bangkok mangacik di godok mangarek. Pak. Puluah. Pak tukang? Iyo, Pak. Ah, Pak. Kami minjam taspen lah. Nah, taspen. Taspen apa? Untuak listrik, untuak listrik. Tespen. Oh ya, tespen ya, tespen. Di apak sang lampu? Iyo, ambo, ambo, ko ambo sado. Eh, andeh, nyak kayu banyak di lua ka bakata lah, lampu ndak iduik-iduik. Ya, instalasinyo lo pasang lah, pasang instalasinyo lo. Iyo, Pak, pasang lah, dai. Itu tu pasang taspen, nak capek lo karajo capek ya. Ah, panokok sakali gitu. Kanyo buek banda-banda apo tu. Dari jaleh pai ka sawah, pai karajo, andak babawo pangkua. Ya, tadi pi mantan. Basalang lah. Pinjam lah, Pak, eh. Jangan buah Pak Upek, Pak. Agi miko dek tu. Iyo, jadi. Pagi mantan sekolah, anak sekolah lo dulu. Batanak lo ambo pagi dulu. Mananti paik lo ambo pagi dulu. Iyo, jan parasaian iduik tu, parasaian nan bacarito ka den nah. Den labiah padih lah dari itu lai nah. Iyo, beko apak maupek-upek. Maupek-upek. Ndak ka maupek den dah. Iyo. Iduik lah lampu lai. Beko tibo lah empro ka, pimpro ka. Tu kalau ninyo kukur lah. Parasaian iduik ni carito ka, Mak. Nyasah lah di rumah, saknyo den baa ko lah. Padahal den itulah karajo den di rumah, nah. Ngarati den mancaliak den lah. Jan maupek-upek je, ndak ado den maupek, ndak. Jan maupek-upek, Pak, lah. Nyak lah salah bara-bara uku nyo buek di kodok ka. Kurang lah panjangnyo. Eh, andeh. Ha, kok kontrak kan manonggak tu. Ha, kok listrik lo babayia tu, rumah babansuah tu mah itu. Iyo, jan itu disabuik ka den. Ndak ado urusannyo den itu, Dung. Den padih lah dari itu, den ado masuak palo den mari, ya. Ah, masuak mano lah, nak mati sakali. Ya. Parasaian iduik nan nyo carito ka awak. Ha, alun beko baju lon, apo deh, banyak ni kanai kakok ni. Lampu salah pasang lai, Pak, lampu. Alah, nah, jan dibaco jo itu lai. Ya, jan apak sasakan ambo, beko apak sasakan ambo. Ha. Ado nan ka ambo kecek lai, Pak? Ndak ado lai, lah abih lah. Dima ko lah dapek tukang takah itu. Ya, ko lah mancari. Abih ari 4 bulan dinyo mamasang lampu tu. Ah, ndak ado babawo ciek lah. Parasaian iduik nan nyo carito ka awak. Ma panokok, eh? Panokok, panokok. Nyo salang di urang tukang lampu tadi. Panokok, tespen. Basalang-salang, bakakeh, kainyo jaleh den paralu lah panokok. Wah, bilo ka salasai karajo den ah. Sado basalang bakakeh ka urang. Nyak basalang, nyak basalang, jaleh awak paralu lah. Yo ang ka WC panjang sajak tadi, Dok. Nyo paguno lah dinyo. Payah iduik nyo ka bacicila rumah, keceknyo gai, bini lah mareh san di rumah gai. Jan ka den nyo mareh, Dok. Kok gigik? Lah asli taspen. Kuek, kuek lah, ndak kuek lah. Ko taspen bana apo? Lai urang awak buek ndak? Alah. Ma panokok den ni, Pak? Eh, apo guno pakai ka apo ah? Ndak, den ka mambolong tembok lah di lakangnyo, pakai panokok, Pak. Yo, beko basasak lo ambo baliak. Ambo ka manyalasaikan, ka masang CB ah. Inspalator lo pasang lah tu. Iyo, tapi kan sadang karajo lah di balakang, Pak, ah. Iyo, tenggang lo kami, Pak. Tenggang lo kami, Pak, sabagai urang PLN ko, Pak. Iyo, baa Pak, ka barang-barang den kareh lah, Pak, leh. Iyo, ndak kareh Apak mintak itu, dek beko ambo lah kanai sasak lo dek mandor. Nyo sasak lo mandor ko, CB lo pasang. Iyo tu beko den tu kanai sasak lah dek mandor beko, Pak, ndak karajo den ka mambolong lubang di lakang tu, ah. Itu urusan Apak, urusan Apak tu. Pak mangarati lo lah jo ambo, Pak. Ka ambo carito ma ka Apak, kok rumah ka manunggak, bini ka malahian, anak ketek ka baminantu lo, Pak. Jadi susah awak kini, Pak. Jadi ibo lo lah Apak jo ambo. Itu mah tahu den tu, di den tu masalah Apak, nah, den pai malubang, wah. Iyo, malubang tu bialah ambo sabeko, ambo sabeko, Pak. Yo. Baa lah kok Apak lah mangakok lah beko lah nan talubang lah, Pak. Jaleh manokok den tu agiah lah, lai. Ih, ambo karajo dulu ko, Pak. Ka masang CB baru, Pak. Kabel inspalator, instalasi, perbet. Yo, wan Apak bawa pakakeh ni, itu maleh ni jugo panjo, sado nyo salang-salang barang urang. Awak mangarati lah, Pak. Awak satim, Pak. Awak Dok, ang tagak ka tagak sa, malah sudah lubang tu. Dan, ah, piyo piko panokoknyo salang ko, ah. Eh, alah, Pak. Lubang. Agiah lah panokok lai. Ah, ko lah salasai lah, Pak. Alun ni iko bantuak tadi lah, alun bakakok lah. Ko ngas ko surang ah. Ndak, ambo masuak kabel ko dalam, Pak. Ko apo kah? Alah, indak ado nan lain. Iko panokok inyo salang, ambo malubang tembok ah. Yo, tapi ka masang instalasi ya. Instalasi di Pak alun pasang lah, Pak. Yo, instalasi aja lai. Itu CB lah ado sinan nah. Tu biak CB siko cak lai. Rusak nah tu, Pak. Di dalam tu rusak. Beko pasang dulu yang baru, baru apo ko. Tu bongka tu liak. Ndak, di inspalator lo. Inspalator ko sado sabalik lo, Pak. Eh, ah, ndeh. Ndak lamo lah, 2 bulan. Ko karajo lah leh, ha. Yo, nyak pakakeh nyo salang, ha. Bilo ko sudah rumah ambo di ko kah? Yo karajo lah kini lah, nan sorang mauku-uku san, nan sorang pai tagak-tagak san. Ko sarang-sarang, sarang karajo nah. Potong gaji sorang-sorang nah. Eh, jan, jan, jan. Potong 20 ribu nah. Jan, jan. Nyak nak ka sekolah, Pak. Yo, padiah, ni padiah payah. Iyo. Minantu ka baranak lo. Ah. Itu ndak urusan den tu. Yo samo ah, manokok den dulu lah. Nyo, cepet, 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 cepet. Capeklah karajo ah. Tu ndak salah ambo, Pak. Nah, alat lah nyo ambiak ah. Eh, andeh. Den potong aja surang-surang. Liek lah ko. Dok, sandiang tu lai ndak ilang ni? Ndak, ndak ado dah ilang tu. Tu lah den ambiak sandiang 40 darajat, sandiang den ambiak nah. Ko kan bak kanai mariah dah, dek kan? Kuah, anam komputer teh. Apo tu kabel nan pasang tu, yo bayang tu. Tapi lai salasai yo. Di ma nak ka salasai? Ndak ado alat ciek alah, lai mamiliah-miliah kabel sapak kateh ni. Beko awak kan ka manarimo gaji kah? Balilah alat tu ko lai. Iyo, tu lah dalam planning, tu lah dalam iko tu. Iyo, kok lai ka itu jo karajo lai, yo. Ha, balilah lai. Iyo. Iko tas pen tu bali gak ciek. Ayo, udah nyalang-nyalang punyo urang lah tu. Balilah gak ciek. Nak abih hari nyalang-nyalang punyo urang, paralu lah ge. Udah, karajo dah. Lah. Salam, pakai handal lu. Tu sia nan karajo lakang lah. Itu apo, nyo, tingga, namo, eh? Mambarasiah-barasiahan dadak, eh, tu. Oh, finishing. Ah, iyo, finishing, finishing. Nan kasa-kasa lah sudah. Kasa lah. Oh, sudah. Kabel lah, Pak. Alah, kabel komputer lah, inflasi, inflator, kayak ustaz, sudah lah. Sampai nak balampu dulu urang liek. Kok lah, kan sudah. Alah, alah. Nyo, bialah ambiak asa sampai. Nah, itu. Nah, bisuak bawa pakakeh lai. Nak dibawa, baa lah caro pai karajo nak bawa pakakeh. Mungkin sudah ko dibali lah, lah. Lah, lah, gaji dibawa. Lai tahu IC ko? Lai tahu? Buku. Buku. Hah? Salah. Wak hari kini terakhir kan? Oh, Kamih kini, Dok. Oi, iyo. Terima kasih. Satu, urang satu. Oh, urang Kamih pula satu kini ko. Satu kini mah. Oh, satu. Satu terima gaji. Ah, lah sabodoh ko umat. Hop. Lah nampak-nampak taspen tadi tu di pasa. Oh, kau bali taspen lai? Oh, taspen lai, ya, apo lai. Iyo. Tapi kan mambali apo, tunggak rumah. Itu iyo juo nah. Taspen ko paralu nah tu, apo iyo ko. Selalu. Yo, Pak listrik lalu. Titik paluah ko ndak, Dok. Iyo. Ah, lah. Lah nampak-nampak taspen pasa kini nah. Janjang. Tu itu. Agak sayuk pado biaso lah. Memang iko kini, yo, boy. Iko den jalan. Ah. Aduh, karajo den rajin, rajin. Bah, kok banyaknyo dari den pakakeh-pakakeh den salang. Ndak sabiaso nyak iko. Inyo lah lamo karajo. Iyo. Inyo janji sabulan, lah 3 bulan lah sudah listrik inyo lah. Tergantung lamo karajo. Yo. Lah, nanti mau gaji surang-surang kan? Lah, lah. Alah tahu gede aden potong. Alah, lah. Ndak. Ko pak listrik janji sabulan karajo. Lah nak 3 bulan baru ka salasai lu. Walaupun lai salasai. Cuma wakatu den abih dia bolak-balik, bolak-balik kamari dia. Apa kakeh nak lah babawa dah. Den potong tu nah. Godok, sudah karajo ka WC tu sabanta, ah, tu di kadai bon banyak lah. Ado manumbok tu nah. Alah, ayo kamari bautang san. Ka WC tu lai nak bayia ke? Itu disabuik bandar tadi, ka WC. Ka WC ka panjang san. Tu 2000 sakali ka WC. Da Panjul karajo ukua maukua san. Ndak, jarang, ndak banyak karajo-karajo mapuan rumah ampak den dah. Maukua ka maukua, maukua pagi maukua, den kamari pagi maukua. Siang den kamari maukua lu. Ndak ado nampak den karajo dah, tu den potong tu nah. Yo. Lah. Ha, lah. Pulang lah lai, ndak apa pulang lai tu. Abih tu proyek acek lai nah. Ha? Gadang lah pado iko proyek lai. Nah. Gadang dari iko. Yo. Proyek gadang. Iko apa? Iyo. Iko ya? Iyo, namonyo karajo tu harus disiplin. Harus sanksi ke dapon. Iyo. Dari ko ndak dari lain kira kakok ko ndak, ndak lah. Jadi jam mau pe je, lai pe lah lain agiah gaji sorang-sorang. Tu manga ka dalam sinan pulang ah. Ndak ado instalasi tingga saketek, pi lah, pi alah lah. Instalasi leh. Ah, lah tingga lah pakakeh dia. Lah, alah, urang tukang ni. Tu juo aku lah nyo karajo cek nyo ni. Aduh, nan salasai tukang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, baik, yo? Iyo. Ko aku rumah mah? Iyo, mantap. Ah, sudah, sudah. Ah. Ya? Salasai je kia, ya? Salasai ko taguak rumah aku mah. Iyo. Santiang lah tukang karajo ampek nah. Eh, iyo, eh. Urang tukang pilihan se nan cari dah. Yo, pandai Rio mancari. Iyo. Bah, pitih patang lah sadang? Oh lah, eh, lah ko balabiah saketek dah. Ha. Ha, kuah. Banyak labiah, eh. Ha. Ha, baa kok banyak labiah, eh? Yo, den bagik sapo tu, tukang tu. Yo, lalai-lalai karajo. Tu bagiak-bagiak gaji sado. Bagi baa. Ndak jadi bagiah 500 ribu sakali tibo urang tu. Yo, manga tukang mode itu lo ka diagiah 500 ribu. 50 ribu ado sahari nah. Tu den potong lah. Nyo malalai-lalai karajo den potong. Ndak buliah mambagiak-bagiak gaji urang tu deh. Badoso awak. Urang tu nyo banyak paralunyo. Sado nan ka babagiak-bagiak, ka bapotong-potong gaji urang. Tu banyak bana labiah pitih ha. Untuak bagi duo aja, dah, dah, dah. Bagi duo baa lah kah? Hah? Ko gaji den udah? Yo alah nah. Rumah ko harus target, patang ko target wak harusnyo sabulan. Ko lah 5 bulan ndak jo sudah-sudah deh. Ndak jadi urang bali rumah dah, nyo cancel dek urang. Samo se karajo jo urang tukang tu baduo nyo. Samo-samo kanai potong namo nah, lah rugi den. Banyak itulah cukuik nah. Kama? WC deh. Ciek paku ang tokok tu nyo. Ado ka WC ang? Yo sakik paruik den, Bah, den nak bisa. Ciek paku ang tokok tu. Ha. Alah ka WC ang. Yo sakik paruik den, Bah. Den kan sabanta den ka WC tu. Sabanta lah, dok, sajan. Sorry, sorry, karek mangarek ko lah jaleh den mah. Lah, makan ang, Ding. Makan je lah, kakuak karajo pulo. Makan aja lah. Makan je lai. Cak makan agak. Pagi hari rumah makan otang sorang. Ya, tapi dia mandor. Dia enggak sekali. Makan sepagi tu. Makan ang sekali. Ko jak patang pak dengan ngadek kayu santaro. Ulah je. Ko jak patang ngadek-ngadek kayu sampak den mah. Aku nuo kayu dang lagah. Ah, alah. Yo. Cuk naik kateh nah janjang, teleng, teleng. Biar apo, apo teleng. Teleng tu kan jaleh dah. Ko bisa agiah apus ko satiok kah? Hah? Aduh, Bang, gadang, Bang. Lah. Ba, manggara gaji kah? Iko dah panjul duduak san mah. Karajo nan lain. Ba, pideh mopo kayu kayu. Dak tu nampak karajo dia tadi tu. Ko ben siko, tolong ben siko musala kacik je. Hah? Garasi, garasi. Garasi oto. Iyo. Ko ndak muek oto siko. Pasang lampu 40 titiaknyo, 3 bulan lah abih hari. Tu nyubo di tukang listrik kini nah. Bawa pasalang-salang pakakian kau lah. Pet. Basalang-salang pakakian, kainyo jaleh den paralu lah panokok. Wah, bilo ka salasai karajo den lah. Sado pakakian basalang urang. Nyak basalang, nyak basalang. Yo, taruh, Bang, taruh. Ni sasak lah di mandor beko, Pak nak karajo ni kan mambolong lubang di lakang tu, ha. Itu urusan apak, urusan apak tu. Nan jaleh kami. Dak, itu maleh ni jigok panjul sajo. Salah, salah. Mak. Mak, upen mah bini mak tadi kalau godok leh mak, mak. Banyak. Itu. Mau angkuh gini. Ndak kurang pada biaso. Ndak, komplain. Komplain. Iyo. Ko baa yo, sabun kasalahannyo. Iyo, bukan sabun, urang kasalahannyo.